Halo, pemirsa semua, hari ini ada kunjungan spesial kita. Sekarang kita berada di rumah, di villa kami di Nagari Koto Hilalang. Pemandangannya yang luar biasa dan view-nya yang sangat mahal. Nah, hari ini pemirsa kita akan berkunjung ke kelompok anak muda kreatif. Mereka itu adalah para pemain, apa, pemain sinetron pendek yang sudah sedemikian mendapat applause yang luar biasa di YouTube. Hari ini kita akan berkunjung ke tempat lokasi mereka syuting, dan itu nanti akan masuk ke dalam video yang akan kita buat. Dengan keindahan alam seperti ini membuat kita pingin berlama-lama di Nagari Koto Hilalang ini. Rugi kalau kita tidak sempat kemari. Nah, baik pemirsa, kita cek ke lokasi di tempat grup seni Salimado bermain. Pak Manteri. Ayo, samo-samo tu. Elok-elok, Pak Manteri, ya. Ayo, jago-jago je lah anak kau. Iyo. Iko untuak a Pak Manteri tingga tadi, kah? Iko tu pandingin kalau angek-angek, kudu anak kau tu, tu lampok nanti beko. Oh, mangapa, so? Iko sudah manyunek anak nyo, ha. Tu ciko anak kau, sunek anak, Pak. Sakik, ah. Tu sia Manteri nyunek, kah? Itu Manteri tu, Pak Manteri tu, ah. Tu Manteri ma pakakeh, ah? Tu, ah, ciko lah Pak Manteri, pakakeh Pak Manteri. Iko pakakeh urang tukang rumah, ngos tu. Indak untuak manyunek anak, ciko pakakeh ko deh. Indak, Mantari. Mano ka manyarebok kapalonyo deh, deh, ciko, ha. Iyo, jadi Mantari. Kan lai sudah ai jadi deh, ha. Iyo, lai sudah tu, itu kau lah picayo je, Mantari. Eh, lah nyo alua tagak, an deh mah batukang karajo apak, kiro kecek Mantari. Iyo, tukang banyak. Kan biaso mangarek kayu tu dek kau. Iyo. Alah beda mangarek tu. Oh, jadi urang mangarek kayu, tukang sunek, tukang rumah nyo ado bitu, saya bitu. Iyo. Pulo lah salah putuih urek nyo tadi dah. Indak lah, daleh tu palo oteknyo. Oke, Mak. Manyarebok, Mak. Ndak bitu dah. Ado lah kawan. Ha. Kawan lamo den sakik ketek-ketek dulu, sakik makan jo cerenek. Ha. Main tu lele. Ha. Ado. Nan kini inyo lai bara sakik saketek. Ado. Jadi inyo magiah-agiah awak sembako, jahe lah samo tu. Iyo bana. Lai ndak bagarak-garak? Indak, ndak bagarak deh. Serius? Serius. Lah. Tu di ma nyo kawan, eh? Lah, lah, bagi ni nak. Lah, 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 lah. Labuah, ya, labuah, ya. Labuah, labuah, labuah. Dia lain mula dia nah. Awak dah, dari, di ma urang, Tek? Jauah dah, Tek. Bara, Tek, Tek? Kawan nah, siniak lah. Kawan nah, bara sakik nyo, yo. Woi, gagah oto ang, woi. Woi, caliak ang, woi. Caliak ang oto ang. Anai. Ansi stek kanai ah. Woi, caliak ang ah. Wah, hai, hitam ah. Ansi stek kanai ah. Woi, caliak ang. Beko rusak oto deh, ye, gak tapai cek lo. Caliak entah ni, ah. Lah buliah caliak dah berang ibu ko. Kok tu mak tu ko, yo tu ko, mesniak deh nah. Ang manciak tibo. Ang manciak tibo. Kotor rancak ko, bara gigi ang. Kamu gigi awak deh, kamu gigi sinan. Buahnya. Caliak gigi lo. Tu ni. Ndak, uni ka ado apo, kan takana kawan uni ketek nah. Bako ni, ni? Jadi ni takana ka kadek ko. Saya kadek. Tunjuk dek kadek pai mari ya. Aku ni lagi cek sorang kan. Dek. Alhamdulillah. Ai, makasih ni. Doa ni murah sakit dek. Tu ni. Oi, dah dapek ko yang. Oi, awak dapek. Terima kasih ni. Terima kasih ni. Yang ndak ada masker tu, nak kira masker ah. Masker. Yang ndak ada masker, awak dulu masker. Ko masker ni bisa dicuci. Awak alun ado masker lah, Nai. Nah, ko mari mintak, saya ndak ado masker. Awak alun ado masker lah, Nai. Ko ka langsung dapek lah doa. Asai doa nangih langsung. Terima kasih, Nai. Murah jo rasaki ni. Barakallahu fima a'taita. Wa barakallahu fima a'taita. Ada lagi tepung yang langsung. Nah, kaduk, kaduk, kaduk. Ni, makasih banyak, Ni. Dapek, dapek. Eh, lah tagaruak se den, ah. Lai dapek den, dah. Apo lemo lo? Apo lemo? Bagarak-garak tak su. Terompa. Dek Jerry, ya, Jerry kena antar aja gara-gara. Apa salah? Ayo kita betul. Kameramen apek dah. Terima kasih, den, Nai. Murah rasaki ni, bisa lagi kami liek, den, Nai. Terima kasih, masih ni. Masker lah dah. Buka masker kan, bisa dicuci. Kalau itu sih sudah, nah. Hei. Makasih. Hei. Kawan lamo.